Fambul, una du. Mi na Sila the Don Multimedia, the CEO Voice of Salone. Tide a kam fɔ tɔk to una, mi fambul dɛn, mek una kɔntinyu fɔ sɔbskrayb to wi YouTube chanɛl ɛn shia to una frɛn dɛn. As wi ɔlwez de tray fɔ bring fɔ una di letɛst nyuz we de apin arawnd Salon, wɛda bi pɔlitiks ɔ ɛni ɔda nyuz dɛn we de apin ɔ gɔsip, wi de bring am to una layv ɛn dayrɛkt. So pliz, mi fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb ɛn shia to una frɛn dɛn. Una tɔch di bɛl aykɔn so dat una nɔ go mis ɛni vidio we wi go tray fɔ bring awt to una. So, ɛn so dat ɔlso, wi want mek una nɔ fɔgɛt ɔlso fɔ sɔbskrayb to wi TikTok chanɛl on TikTok and also on Facebook, wi Facebook pej, wi de de Voice of Salone, wi ɔlso de on Instagram, Voice of Salone. Pliz, fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt fɔ shia, oke? Tɛnki naw. Tata. Mi fambul dɛn, una mɔnin, una aftanun, una gud ivin, una kabɔ, una kushɛ. Dis na William frɔm di Stay Red Movement. Ɛn tide dɔn apin fɔ bi Wɛnsde, we na di 2nd of April, 2025. Mi fambul dɛn, insay tide yon program egen, wi gɛt plɛnti tin dɛn fɔ kam diskɔs. Bɔt wi de du tide yon program by courtesy of wi well-wishers, sympathizers, followers, ɛn pipul dɛn we at least de kɔmɛnd wetin Stay Red Movement de du. Yu no, dɛn rich to wi ɛn se, of recent, dɛn rialayz se wi de du plɛnti write-ups dɛn we dɛn aprishiet so badly. I se, bɔt dɛn go lɛk fɔ mek wi go into detail fɔ analayz sɔm of dɛn write-ups de, especially di wan we wi du on Monday, the 31st of March 2025. There's that particular write-up de, dɛn nid an audio fɔ am. Yu no, eh? Dɛn se bikɔs we wi de du audio, wi de du sɔntin lɛk wi de expatiate, wi de go into am, wi de skata am mɔ, wi de ɛkspand am, yu ɔndastand what I mean? Fɔ mek at least pipul dɛn gɛt a proper understanding. Wi ivin de gi references as wi de ɛksplen am, so dɛn kin ɛnjɔy am da we de mɔ dan di write-up. Nɔto fɔ se di write-up bak is not appreciated or needed, bɔt duya, mek wi go de du audios dɛn fɔ fala ɔp sɔm of dɛn write-up de, especially di wan we wi du on Monday, we na di 31st of April, 31st of March 2025. Oke, bɔt bifo wi de kɛri ɔn, a wan rez concerns with relation to several tin dɛn, especially we surround di electoral justice kulala. Bikɔs dis electoral justice we dɛn de tɔk abawt, dɛn de tay arawnd di fakt dat wi fɔ gɛt wi disaggregated data, wi de gɛt wi data, wi nɔ de gɛt ilɛkshɔn, no rizɔlt. Samura Kamara sɛf mek in stetmɛnt wit di fakt dat rizɔlt nɔ de. Yu ɔndastand de? A go kam tɔk aw Samura Kamara tɔk am, a go kam ple am mek una yɛri. Ɛn di wan we fɛt, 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 fɛt naw, na dis eria of disaggregated data and result. Dɛn se na de di wan ol electoral justice fɛt de. Yu ɔndastand de? Aw wi go go du ilɛkshɔn, rizɔlt nɔ de, dɛn go se mek wi muv ɔn, and several other things. Bɔt yu no wetin a de kam du tide? A de kam pruv to una se Samura Kamara is a cheat. Samura Kamara is a scammer. Samura Kamara de tek advantej of una empathy, una sympathy. Samura Kamara de tek advantej of gullible sɔpɔta dɛn. Samura Kamara de tek advantej of di loyalists insay di APC. Samura Kamara de tek advantej of the popularity of the APC and the fact that im na bin di former flag bearer, leader of the party. Da popularity de, insɛf dɔn bigin de ɛnjɔy am. I dɔn bigin ɛnjɔy am frɔm 2018 to date. Yu gɛt mi? From 2017, to be precise, to date. So Samura Kamara wan tek advantej of ɔl of dɛn tin dɛn, dɛn platfɔm dɛn de we APC ɔfa am. Bikɔs Samura Kamara by Samura Kamara is nobody. Wi nɔ ivin sabi am tɛm we i bin minista. Nɔbɔdi nɔ ivin no am. Di onli pipul dɛn we no am na di pipul dɛn we in wɛf bin de sɔbmit to am se, "Pa o pa," i fɔ gi dɛn wok ɔnda Ministry of Finance and several others, ivin we i bin bi gɔvnɔ, na dɛn i de ɛmplɔy. Pipul dɛn we yuz dɛn resources fɔ fɛt agens APC, pipul dɛn we sɔpɔt di SLPP agens APC, lɛk Matthew Dingi dɛn ɔl, we Samura Kamara gi dɛn wok dɛn, i gi dɛn kɔntrakt, big big million, millions of dollar kɔntrakt dɛn. We na dɛn mɔni dɛn de dɛn yuz, dɛn fid SLPP, we SLPP kam na pawa, na dɛn ɔl dɛn gi pozishɔn, di fɔs fes and all that. Yu gɛt mi? So these are the people we Samura Kamara uphold. These are the people we Samura Kamara es, and these are the people we sabi Samura Kamara. Di typical APC pɔsin nɔ ivin sabi Samura Kamara bikɔs i nɔ de du no gudnɛs to nɔbɔdi. No gudnɛs to nɔbɔdi. Ɛn Samura Kamara dɔn bigin wok frɔm 1994, we i de wok na dis kɔntri. I de an big mɔni. In yon ples sɛf na Kamalo, una go luk Kamalo te tide. Pas we afta 2018, we pipul na diaspora bigin gɛt di mɔni ɛn de kɔntribyut to am, na in i go mek wan bekri de fɔ de sɛl bred fɔ in yon famili. Yu ɔndastand? Apart of that, natin. Yu gɛt mi? So this is the person. But anyways, a nɔ wan kam to di personality tumɔch. Lɛk a wan kam to wetin di personality de du, we de sho yu se dis personality nɔ sincere. Dis personality nɔ credible. Dis personality, i nɔ rial to una. Dis personality onli de yuz una ɛn rɛdi fɔ dɔmp una bak egen. Naw, a wan go to proofs dɛn and several other things. Naw, as a se, a wan go arawnd di issue with relation to the disaggregated data and several other things dɛn. First of all, fɔ stat, a wan ple Samura Kamara in yon audio we i de mek stetmɛnt with relation to that. So una lisin fɔ unasɛf. Yɛs, Samura. Whenever elections dɔn dɔn, The results are disputed. Okay. There are various resolution mechanisms we yu go tek. Wan, yu go se, "A de go na kɔt." We did not go to court, okay, for obvious reasons. What are the reasons? The time was short, and two, rizɔlt nɔ bin de. Okay. Right. So yu go na kɔt, dɛn go aks yu, "We yu dɔkyumɛnteshɔn?" Right. Wi nɔ gɛt dɔkyumɛnteshɔn. What do you tender? Dɛn go jɔs, yeah, dɛn go jɔs tro wi. Dɛn go tro wi. That's one. One. The other part will say, oke, dɛn dɔn dinay wi wi vot. Wetin de apin? Lɛ wi jomp na strit. Thank you. Yu ɔndastand? Lɛ wi jomp na strit. But the question there is, we yu de jomp na strit against a wounded lion. All right. So Samura Kamara de kɔl Maada Bio a wounded lion, we sho sɔm resemblance, some semblance of fear and panic against the opponent. Anyway, Samura Kamara tɔk bɔt tu tin dɛn. Wi wan kam to di kɔt kes, na dat wi wan kam dil wit, bikɔs na de ɛvritin de stat frɔm. Bɔt a wan dil wit di fakt dat Samura Kamara se we yu kɔmɔt na do, yu kɔmɔt na strit against a wounded lion, yu no wetin yu kin du naw. Yu ɔndastand wetin a min, ɛ? Naw, if wi nɔ kɔl pipul dɛn fɔ kɔmɔt awt, di kɔl fɔ sit at home. Sit at home vɛri simpul fɔ sɔlv da eria de. Bɔt mek wi kɔmɔt de, mek wi kam to di eria we wi wan dil wit. Samura Kamara se, whenever dɛn kɔndɔkt ilɛkshɔn, yu gɛt dispyut we min se dɛn unresolved, we min se pipul dɛn nɔ gri to di rizɔlt. I se yu gɛt tu chanɛl dɛn. Wan na fɔ go na kɔt. I se, bɔt APC kant go na kɔt bikɔs wi nɔ bin gɛt rizɔlt. I se yu nɔ go na kɔt, yu nɔ gɛt rizɔlt, dɛn go jɔs trowe yu kes na do. That is a very big lie. That is a facade. Dat na a, Gɔd, a fɔ, dat na a scam statement by Dr. Samura Kamara. Na a scam statement. Naw, mek a tɛl una wetin mek a tɔk so. First of all, mek a ɛksplen dis tin to una clearly, mek una ɔndastand. We yu de chalenj a kes na kɔt afta a disputed result or election, yu nɔ nid fɔ kɛr go no rizɔlt. Wetin yu nid fɔ kɛr go? Wetin yu nid fɔ chalenj, first of all, mek a stat wit, na di rizɔlt we di ECSL ɔ di election management body da tɛm de we de ɔnda di gɔvmɛnt, wɛda na whatsoever institution, di rizɔlt we dɛn pronawns. Fɔ ɛgzampul, insay Sierra Leone, di rizɔlt we CONEB pronawns na palimɛnt, da rizɔlt de, na in yu de kɛr go na kɔt. Aw yu de chalenj da rizɔlt de? Yu de chalenj da rizɔlt de wit yu RF fɔm dɛn we yu gɛt. Yu yon RF fɔm dɛn. Aw yu de gɛt RF fɔm? Mi fambul dɛm, yu de gɛt RF fɔm dɛn in two ways. Wan, yu de gɛt RF fɔm data in two ways. Wan, each polling center we de across the country, pan di 600 ɛn ɔmɔs we dɛn bin se, ɔ 1,000 sɔmtin sɔmtin, a nɔ kwayt rimɛmba, rooms dɛm and all that. Ɔf ɔl dɛn sɛnta de, yu gɛt ejɛnt dɛm we di pati sɛn, we na pati ejɛnt dɛm, we na ɔl dɛn sɛnta de. Dɛn ɔl gɛt a pepa we de wit dɛm, we na di RF fɔm, we dɛn tek data ɔf di rizɔlt we dɛn pronawns da ivin tɛm de, as to ɔmɔs pipul dɛn vot pan ich wan bɔks. Collectively, dat na in di pati de put togɛda fɔ gɛt an analysis ɔ gɛt, wetin a se, gɛt expectations as to aw di rizɔlt gɛt fɔ de lɛk. Sɔmbɔdi go wan aks se, wetin na di sɛkɔn fez? Sɛkɔn fez na di tɛm we di rizɔlt dɔn rich na di district returning officers in ɔfis ɔ di national returning officer in ɔfis or whatsoever. Insay dɛn de kɛr di tin dɛn go fɔ go bigin tali dɛm. Dɛn we dɛn de du am de, dɛn de mek shɔ se dɛn de gi updates ɔ rizɔlt to di riprizɛntativs dɛm, we di ejɛnt dɛm we di pati dɛn sɛn, we na dɛn ɔfis dɛn, di data we dɛn dɔn kɔlɛkt, kɔlɛkt dɛn put am. So dɛnsɛf sɛf de put togɛda ɔl di dɔkyumɛnt dɛm, aw dɛn de put am, bikɔs na dɛn de kritik satin wan dɛm, se, "A, nɔ, dis na overvoting, dis, dat," na dɛn de du di faynal wan. So dɛn de gɛt di faynal ripɔt. Na dɛn ripɔt dɛm de na in yu de yuz fɔ chalenj a rizɔlt. Yu nɔ nid fɔ go kriet yu yon rizɔlt, bikɔs di Constitution of Sierra Leone, Sierra Leone nɔto Jungle Book, nɔto Jungle Land, nɔto Banana Island. Yu ɔndastand? Na banana wetin sɛf, aw dɛn kin kɔl am, Banana Republic. Di rizɔlt we yu de go chalenj na di rizɔlt we ECSL pronawns. Yu nɔ nid fɔ go gɛt yu yon rizɔlt. Nɔbɔdi nɔ gɛt no mandet fɔ prodyus rizɔlt. So na dɛn RF fɔm dɛn, dɛn dɔkyumɛnt ɛn data dɛn we yu gɛt, na in yu de yuz fɔ chalenj di ECSL rizɔlt we dɛn prodyus. Yu de gɛt mi, ɛ? Na in yu de yuz fɔ chalenj am. So wetin Samura Kamara min se wi nɔ go na kɔt bikɔs wi nɔ bin gɛt rizɔlt. Nɔmba 2, i se di tɛm bin tu shɔt. Wetin yu min bay di tɛm bin tu shɔt? We ilɛkshɔn de apin tide, bifo 3 dez, lɛs dan 3 dez, Alex sɛf, di wan ɔf di distrikt dɛn we de mek ilɛkshɔn na Sierra Leone, i de Ghana. Di rizɔlt go dɔn rich insay 3 dez. A se na Ghana, na de i de. A se na Morocco, na de i de. I de kam insay Sierra Leone within da 3 dez de. Mek wi assume se rod nɔ de. Mek wi assume se by virtue of whatsoever reason, dɛn nɔ gɛt no rod. In fact, flayt nɔ de flay sɛf. Mek wi assume. Wetin de apin? Yu ejɛnt na da ples de de mek kɔl. Bɔt tɛnk Gɔd se tɛknɔlɔji de. I de screenshot di ol tin. I sɛn as a document to di men tally center. Dat min dɛn gɛt tally center fɔ compile ɔl ɔf dɛn rizɔlt we dɛn de gɛt. Na mek tally center de stat immediately as ilɛkshɔn stat. Bifo dɛn de kɔl rizɔlt, dɛn dɔn establish tally center we de bigin compile di rizɔlt dɛn ya. Ɛn na bikɔs dɛn nɔ wan mek interference de wit dɛn tally center, na in mek di tally center dɛn de exist in secrecy. Yu nɔ de ivin no usay tally center de, ɛksɛpt yu na insay pɔsin, bikɔs dɛn nɔ wan mek nɔbɔdi influence dɛn. So dat dɛn de put togɛda di rizɔlt dɛn ya, we to gɛt, na di rizɔlt dɛn ya yu de yuz as a political party naw fɔ contend whatsoever result kam. Di rizin we mek dɛn establish tally center na fɔ dat. Fɔ mek yu gɛt yu yon rizɔlt put togɛda. Mek yu gɛt yu yon aydia ɔf wetin di rizɔlt gɛt fɔ luk lɛk put togɛda. So we dɛn prodyus rizɔlt we nɔ tally wit wetin yu gɛt, yu de chaj am to kɔt. I vɛri simpul ɛn klia. Ɔ di wan dɛn we de na di ɔfis dɛn ya insay ECSL de compile frɔm di regional level, district level, tek am ɔp to di national level. We dɛn dɔn put am togɛda, if i nɔ tally wit di faynal wan we kɔmɔt, aw dis apin? Una luk wetin wi gɛt naw, luk wetin wi gɛt naw. Na so yu de du am. So wetin Samura Kamara min bay i nɔ bin gɛt rizɔlt? A nɔ ɔndastand. Rili, a nɔ ɔndastand. Yu de tɔk bɔt tɛm. Se tɛm shɔt. Lɛk a se, a se Morocco yu de, yu de gɛt di rizɔlt. Naw, mek wi go. Di kɔnstityushɔn gi sɔmtin lɛk 8 dez, I guess. A nɔ mis am o, 7 ɔ 8 dez. Mek wi se 8 dez, yɛ? Na in di kɔnstityushɔn gi as a window fɔ mek yu sɔbmit kes. Ɛn naw di rizɔlt tek ples on the 24th of June, ɛn dɛn pronawns rizɔlt on the 27th. Naw, frɔm da 27 de, na in yu de bigin kɔnt. 8 dez. Wet o, bifo di 27 fɔs, ɔl di tally, di RF fɔm dɛn bin dɔn de na ɔl di sɛnta dɛn we APC de kɔndɔkt in tally sɛnta. Ɔl dɛn bin dɔn gɛt am. Fɔ compile am insay 2 dez ɔ put am togɛda insay 2 dez. In fakt, 2 dez sɛf tu lɔng. Wetin mek i go tu bɔku fɔ mek APC du? Yu se tɛm nɔ bin de. Us tɛm we nɔ bin de? Fɔ du wetin? Wetin yu wan du we tɛm nɔ bin de? Amɛrika de mek ilɛkshɔn. In less than 2 dez, dɛn dɔn pronawns rizɔlt. We Amɛrika big pas Salon, a nɔ ɔndastand mɔs tɛm. Yu de gɛt mi? Russia de mek rizɔlt. China de mek dɛn wetin sɛf, ɔldo dɛn gɛt dɛn yon system of voting and all that. India, mek wi go to India. India de mek ilɛkshɔn, democratic ilɛkshɔn, lɛk aw wi de du. Bifo yu de se 2 dez, India dɔn kɔl rizɔlt. So wetin yu de tɔk bɔt Salon? We Salon na wan vilej na India. Yu de gɛt mi? So this is the situation. Wetin Samura Kamara min bay tɛm nɔ bin de? Wetin Samura Kamara min bay wi nɔ bin gɛt rizɔlt? There was result, Samura Kamara. There was result. Naw mek wi go to anɔda fez. Wetin apin? In 2018, Samura Kamara grap afta APC dɔn su SLPP na kɔt, challenging the results and all that. Dɛn se Ernest Bai Koroma bin se na regime change. Ernest Bai Koroma nɛva mek da stetmɛnt de. Nɔ ɛva mek da stetmɛnt de. If Ernest Bai Koroma bin se na regime change, wetin mek APC su SLPP na kɔt naw fɔ di ilɛkshɔn? Pipul dɛn lɛk dis uman we dɔn lɛf wi so, Sylvia, dɛn ɔl su APC na kɔt. A min, SLPP na kɔt. If na bin regime change, nɔbɔdi, oke, na regime change, na mek wi go na os. Bɔt nɔto so i apin. So da tɔk de, una put am asay fɔs. Nɔmba 2, di sem tin apin egen 2023. Samura Kamara sɛn in bɔbɔ we na Latchford Boston go na pati ɔfis, go tek di RF fɔm dɛn ɔl go pak am na in os. Bɔt wet. Samura Kamara fil to se APC na one man show. Di sem tin i du 2018, dɛn lɛf am. Na in mek i du am bak. Bikɔs we i du am 2018, i undermine the tenet or the possibility fɔ mek APC tek di kes go na kɔt. Ɛn na dat egen i du bak dis sem tɛm. Dɛn wi yɛri in bɔbɔ dɛn de na social media de tɔk se aw Samura Kamara gɛt di RF fɔm sɛf. Dɛn nɔ ivin no aw Samura Kamara gɛt ɔl di RF fɔm dɛn. Bɔt APC na institution. APC gɛt wetin dɛn kɔl election management body we di kɔnstityushɔn gi provision fɔ mek dɛn establish, we dis bɔdi ya gɛt several areas dɛn frɔm logistics, finances, putting together results and several other tins dɛn we gɛt fɔ du wit di ilɛkshɔn, including campaign, de ɔnda dɛn bɔdi de ya. Difrɛn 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 kɔmiti de ya. Yu gɛt mi? We de luk into several several aspects of the election, aw di ilɛkshɔn prosɛs de go ɔn. Naw, we dɛn put togɛda di RF fɔm de, i sɔpoz fɔ de ɔnda di pati, ɔ yu go se ɔnda dis bɔdi ya. Yu gɛt mi? I nɔ sɔpoz fɔ de wan man. Wan man nɔ fɔ gɛt wetin sɛf, bikɔs na in na bin di lida, gɛt da ɔtɔriti de fɔ go gɛda ɔltin, go kip am fɔ no gud rizin. No gud rizin. Samura Kamara tan lɛk se ɛnitɛm we APC wan tek siriɔs akshɔn agens SLPP, Samura Kamara na in de kam midul de. Samura Kamara na in de kam blɔk dɛn. Se, "A nɔ, a tinap na, a de blɔk." Naw mek a gi una ɔda ɛgzampul egen. Wi si wetin Samura Kamara du, we di pati dɔn tek a disishɔn se members of parliament, dis, dat, dat, dɛn ɔl nɔ fɔ go na palimɛnt, we dɔn put di kɔntri to standstill politically. Ɛn Maada Bio no se Sierra Leone nɔ go ebul rɔn as one party state. Wetin i du? I kɔl Samura Kamara, dɛn go mek arenjmɛnt, Samura Kamara gri. Naw, na di sem tin Samura Kamara du bak 2018. 2018, there was a case na kɔt. Di kes we bin de na kɔt is that wi nɔ fɔ alaw electronic counting, na onli manual counting na in fɔ go ɔn. 2018, manual counting. Naw, wetin Samura Kamara du? Wetin SLPP du? SLPP no se dɛn dɔn lɔs di kes na kɔt bikɔs di wetin kɔmɔt na kɔt se dɛn fɔ du manual counting. Dɛn dɔn lɔs di kes. Dɛn go pas biɛn di wan dɛn we dɛn bin de wok wit. Yu ɔndastand, ɛ? Dɛn go pas biɛn di institutions dɛn we bin dɔn gɛt prɔblɛm wit APC bikɔs APC rifyuz fɔ put prayz, fɔ ad prayz pan fyuɛl, pan rɛs, fɔ put mizri pan pipul lɛk World Bank, IMF. APC, SLPP pas biɛn dɛn. Wetin dɛn du? Na in dɛn kɔntakt Samura Kamara. Samura Kamara grap go Bintumani, dɛn go sayn an agrimɛnt se in the place of manual counting, dɛn kin ɔlso yuz electronic counting fɔ mek di tin go fast. Samura Kamara go mek dis arenjmɛnt, i nɔ kɔnsɔlt Ernest Bai Koroma, i nɔ kɔnsɔlt no APC, i nɔ kɔnsɔlt NAC, nɔbɔdi. In wan gren, na in go sayn dis agrimɛnt. Na di sem tin Samura Kamara du bak so. Di sem tin. Dɛn pul dɛnsɛf fɔ go gi Samura Kamara bak. Di sem, Samura Kamara nɔ siriɔs fɔ bi prɛsidɛnt. Se na Ernest Bai Koroma de blɔk Samura. Samura Kamara nɔ wan bi prɛsidɛnt. Una nɔ ɔndastand dis tin. Samura Kamara insɛf, i nɔ siriɔs fɔ bi prɛsidɛnt. I jɔs de west wi tɛm. Samura Kamara is self-centered. Na onli in i de tink abawt. Samura Kamara did the same thing. Na di sem tin i ripit so. So Samura Kamara is always there to protect the SLPP. Samura Kamara is always there fɔ stagnate the APC. Samura Kamara has always played a role fɔ protɛkt Maada Bio. Way? Wi nɔ sabi. Wetin Maada Bio ol fɔ dis gay? Wetin Maada Bio gɛt we Samura Kamara so de panik ɛn de fred am? Wi nɔ sabi. Wi nɔ ivin no. Yu de gɛt mi, ɛ? Wi kam to ɔda eria. Pipul dɛn de go arawnd, de rant all over the place. Aw na di disaggregated data wi want. A de yɛri wan ledi we dɛn du intavyu wit de tɔk se i nɔ kia bɔt Samura, i nɔ wet fɔ wetin dɛn want na di rizɔlt. Di disaggregated data i fɔ kɔmɔt bikɔs na so kɔnstityushɔn se. Na tru. 100%. You are right. Disaggregated data sɔpoz fɔ bi pɔblisht. Dat na tru. Bɔt Sierra Leone nɔto Jungle Book, lɛk aw a se. Sierra Leone nɔto banana, wetin se, ripɔblik. Sierra Leone gɛt wetin dɛn kɔl kɔnstityushɔn, we sɔm pipul dɛn nɔ ivin kɔnshɔs ɔf dat. Se Sierra Leone gɛt wetin dɛn kɔl kɔnstityushɔn. Naw, we wi go, a nɔ go wan tek mi tɛm fɔ kam rid ɔl dis, bɔt a wan rid di sɛkshɔn we ECSL kin kot. Bikɔs wɛnɛva dɛn chaj ECSL fɔ prodyus disaggregated data, ECSL de go bak go kot sɛkshɔn 92, na di Public Election Act 2022. Dis na a dɔkyumɛnt we pas tru palimɛnt 2022, we tɔk aw dɛn fɔ kɔmpayl ɛn put rizɔlt togɛda ɛn bring am kam to di pɔblik without talking about publishing it on social media or publishing it on their website or bringing together the disaggregated data from di klasrum dɛn we dɛn yuz, tek am ɔp frɔm ich bɔks, tek am ɔp, bring am kam ɔp. In fact, we ECSL bin de ɔnda prɛshɔ, na in dɛn pɔblish a summary of the result. Dɛn put am na di wɛbsayt, a summary of the result. Na we dɛn pɔblish dis summary of dis rizɔlt, APC se nɔ. Nɔto dis wi want. These are all before Samura Kamara go mit Maada Bio. Dɛn se nɔto dis wi want. In fact, Richard Konteh notoriously known for that. There was a statement, there was an interview that Richard Konteh bin du, we chalenj dat. Se nɔ, wi nɔ de luk fɔ summary. Wi want di ful data. ECSL kɔmɔt se nɔ, di kɔnstityushɔn onli pamit dɛn fɔ establish ɔ pɔblish summary. Wetin dɛn du? Dɛn go bak to dis patikyula sɛkshɔn. Naw, dis sɛkshɔn, a de sɛn am wit dis ɔdio. Una go si say layn go lɛk 3, 3, 3 ɔ wetin, stret dɔŋ, we na nɔmba 17, 92 de ɔnda. Dat na sɛkshɔn 92. Mek a jɔs rid am kwikli, pliz, yɛ? I se, "A district returning officer shall, upon receipt of the statement of result of poll from the polling stations located in the district, compile a summary of all statements of the results from the polling stations concerned and certify as many copies as may be required by each summary to the regional returning officer, showing the number of votes cast for each constituency candidate or, as the case may be, each candidate in any other constituency other election held on the same day." Nɔmba 2, i kɔntinyu fɔ tɛl wi se, certified copies of the summary. Una de yɛri di wɔd summary, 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 ɛ? Certified copies of the summary compiled under section 1 shall be supplied to observers or counting agents present at the office of the district returning officer. I go nɔmba 3, se the regional returning officer shall, upon receipt of the copies of summary again of result compiled under section 1 of each of the district returning officers in the electoral area, compile a summary of all the results received from the district returning officers and shall supply certified copies of his summaries to the national returning officer and an observer or counting agent. Dis na di counting agent we a tɛl una earlier. We a se wi de gɛt ejɛnt na ɔl ɔf dɛn ɔfis dɛn ya, yu no, fɔ gɛt rizɔlt togɛda. Counting agent present. Nɔmba 4. Naw lisin, na di faynal say. I se, "National Returning Officer shall, upon receipt of the summary referred to in subsection 3," dat na di wan wi jɔs rid, Cause these summaries to be tallied and computed. Dat fɔ put am insay di kɔmpyuta naw. And shall at the end forthwith declare the result of election or election as follows. Dɛn gɛt ɔda wan we gɛt A, B, C. In the case of election for presidential of president held on the same day in the manner prescribed in section 51 and ensure that the statement of result of polls and the sealed packages containing the voters' paper and all documents relating to the election, including all forms, whether used or not, are surely kept by Electoral Commission and this, that, that, that. But anyways, na dat dɛn de kot frɔm se na onli sɔmri na in di kɔnstityushɔn, dɛn yon kɔnstityushɔn we na in wi rid so, we na di Public Election Act pamit dɛm. Ɛn dis na sɔmtin we Samura Kamara no. Naw, mek a kam to sɔmtin naw. Dis na a very bad document fɔ us. Dis na a very bad document we SLPP dɛn kwik, kwik, kwik wan pas am na palimɛnt insay 2022 bikɔs dɛn wan ɔbstrɔkt. Dɛn no, dɛn dɔn plan. Lɛk we dɛn kin se, ilɛkshɔn to wan gren dɛn de tif am. Dɛn dɔn bigin tif am frɔm lɔng. Yu ɔndastand? Dɛn kwikli pas am na palimɛnt. Naw, mek wi kam to fez 2 fɔ mek yu ɔndastand sɔmtin. Mek una no se Samura Kamara de disiv una. Naw, Samura Kamara no bɔt dis. Wetin apin? During the Agreement for National Unity, na wan ɔf di tin dɛn dis we dɛn bring kam se dɛn fɔ luk into dis patikyula sɛkshɔn na di kɔnstityushɔn, dɛn fɔ wach am fayn, ɛn dɛn fɔ mek shɔ se dɛn rɛktifay am dis eria. Bikɔs fɔ mek dɛn aks fɔ rizɔlt, Samura Kamara rifyuz fɔ mek dɛn aks fɔ rizɔlt, mek dɛn fɔgɛt bɔt da say de. So di pipul dɛn we bin go, dɛn pin pan dis, bɔt i nɔ bin tu mek sɛns. Way a min i nɔ bin tu mek sɛns? Dɛn nɔ bin tu rɛkɔgnayz am. Naw, we dɛn kam insay di tripartite, di wan dɛn we wi sɛn na di tripartite, 9-man tim we go rɛprizɛnt APC, dɛn mek shɔ se dɛn mek am tooth and nail se da eria de, dɛn fɔ wach am. Da eria de vɛri impɔtant bikɔs Samura Kamara dɔn tɛl dɛn mek dɛn nɔ bɔda aks fɔ rizɔlt. So da eria de vɛri impɔtant. So wetin dɛn du? Naw, insay di rodmap, di rodmap na a dɔkyumɛnt we gɛt wetin gɛt fɔ du wit di 80 point plus 4 recommendations dɛn put togɛda. So dis dɔkyumɛnt na di rodmap, in na di implementation phase. Aw dɛn fɔ go abawt fɔ implimɛnt dɛm. Na in di rodmap de abawt. Aw dɛn fɔ go abawt ɛn implimɛnt dɛm. Wi de kam to sɔmtin bak insay ɔnda. Yu gɛt mi? Na in de abawt. So dis rodmap bin dɔn kɔmɔt. Naw, if di dɔkyumɛnt we a sɛn ɔnda, we na di rodmap we gɛt sɔt lɛk layn we go rawnd, de kam bak, na di rodmap dat de, we kot frɔm sɛkshɔn, we kot frɔm nɔmba 6, na sɛkshɔn 4, I guess. Nɔmba 6, we tɔk abawt sɛkshɔn 92 of the Public Election Act. Naw, dis eria, una kam yɛri wetin dɛn se na ya. Dɛn se the review of the parallel submissions made by the Go Sierra Leone and the APC. Dat min se di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone ɛn APC. Dɛn nɔ se SLPP o, gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone and APC shows or show congruence that going forward, Section 92 of the PEA, we min se going forward, Section 92 of the Public Election Act be amended to make it consistent with best practice in comparable jurisdictions. We min se dɛn fɔ mek amɛndmɛnt fɔ dis sɛkshɔn we fɔ de in line with best practice. Ɛn di bɛst praktis we dɛn tɔk bɔt na fɔ mek dɛn pɔblish di disaggregated rizɔlt. Mek i de in di bɛst praktis with comparable jurisdictions, comparable ɔda ilɛkshɔn dɛn we dɛn dɔn du na ɔda eria dɛn, ɔda kɔntri dɛn. I fɔ de in di bɛst praktis, min se dɛn fɔ mek amɛndmɛnt. Oke. Dis de insay di tripartite o. Samura Kamara na in sayn di tripartite. Samura Kamara no se dɛn ɔlrɛdi dɔn mek a provishɔn fɔ mek dɛn go amɛnd dis eria. Bikɔs so far so good, dɛn nɔ gɛt no we fɔ tay ECSL fɔ prodyus disaggregated rizɔlt. Bɔt bikɔs Samura Kamara wan slo, Samura Kamara wan dile, Samura Kamara wan drɛg, Samura Kamara wan mek lɛk fɔ se in na sent, we in na di perpetrator, in nɔto di viktim. I de go tɛl pipul dɛn se mek pipul dɛn protɛst fɔ disaggregated data rizɔlt, disaggregated data fɔ kɔmɔt. I jɔs lɛk, fɔ ɛgzampul, wi de na eria. Dɛn dɔn go sayn agrimɛnt se nɛks mɔnt dɛn de kam mek wi rod na dis wi eria, dɛn kam fiks di rod nɛks mɔnt. Wi ɔl dɔn go sayn, di chif dɔn sayn, ɔlman dɔn sayn. We di chif dɔn sayn se nɛks mɔnt dɛn de kam mek di rod, 2 dez afta, di chif kam. Nɔ, dis rod dɛn fɔ mek am, una fɔ kɔmɔt. Di pipul dɛn, una kɔmɔt, una kam protɛst. Dis rod dɛn fɔ mek am, dɛn fɔ mek am. Na in Samura Kamara de du so. Dɛn in we de tɔk so, i nɔ kam awt kam tɔk am o. I de na in yon kɔna, i de tɔk am. We i wan tɔk to APC pipul dɛn, na dat tɛm i de tɔk am. We i wan tɔk to intanashɔnal kɔmyuniti, i nɔ bring da tɔk de kam ɔp. Bikɔs i no se na sɔntin dis we de insay dɔkyumɛnt se dɛn fɔ luk into ɔlrɛdi. So wetin yu de kam bigin de champiɔn am lɛk fɔ se i nɔ ɔlrɛdi de insay? Ɛn Samura Kamara na in sayn dis dɔkyumɛnt, nɔto a mistek. So if yu de aks fɔ disaggregated data, yu we de aks, Samura Kamara no se dɛn dɔn mek amɛndmɛnt fɔ chenj am, fɔ mek dɛn rɛktifay da sɛkshɔn de insay di Public Election Act. Samura Kamara knows about it. But Samura Kamara is not talking about it. Bifo dat, i de push una lɛk tɔgs dɛn fɔ go kɔz kɔnfyushɔn, fɔ dile ɛn stagnate the APC in progress. That's what Samura Kamara is doing. Dis na in mek a se Samura Kamara is a scam. Samura Kamara is a scam. Naw, a de kam to sɔntin egen fɔ pruv to una se Samura Kamara ɔlwez de difɛnd SLPP. Insay dis vɛri dɔkyumɛnt we a ol so na dis vɛri pej. Una mek wi kɔntinyu. Naw, if yu kam to di say yɛlo de, we a put yɛlo, nɔmba 5, i se items lacking agreement in the final report. Naw, di tripartite 80 recommendation na agreed upon. Ɔl di 80 recommendation, wetin di tu patis ɔ di patis dɛn we bin invɔlv agri upon. Naw dɛn mek dis ya, we dɛn se di eria dɛn ɔ di aytɛm dɛn we dɛn nɔ agri upon at ɔl, di eria dɛn we de na di annex, we dɛn tɔk bɔt di annex area of the document, we nɔ de insay di dɔkyumɛnt as part of the way itself, bɔt dɛn mek am known na ya mek wi sabi dɛn. And these are the roadmap, this is also a document by itself. I se the All People's Congress submit a number of unilateral recommendations in its annex to the first report, to the final report, sorry. These recommendations include, se APC and the government of Sierra Leone, I mean, APC submit this number of unilateral recommendations dɛn. Naw, wetin na sɔm ɔf di recommendations dɛn we APC prodyus, bɔt dɛn nɔ agri to am, so dɛn put am aside. Naw, wetin na sɔm ɔf dɛn? Rerun of the June 2023 multi-tier elections. Una se di wan dɛn we go na tripartite, dɛn de fɛt Samura Kamara, dɛn ɔl ɔnda. Yu yɛri wetin dɛn go prizɛnt? Dɛn aks fɔ rerun, se wi fɔ gɛt rerun. Bɔt SLPP nɔ agri to am. If na mi, a want rerun, SLPP nɔ agri, a go go sayn da dɔkyumɛnt de? Di ansa na nɔ. Samura Kamara sayn am. Mek wi kɔntinyu. Nɔmba 2, i se immediate recognition, I mean resignation of ECSL leadership. Min se ECSL, di wan we lidaship, dɛn ɔl fɔ rizayn. Wi bin yɛri da tɔk de. I de ya. Dɛn nɔ du am. Dɛn nɔ agri to am. Reconstituting the new ECSL leadership. Dat na fɔ mek dɛn chenj di framework of ECSL leadership de. Chenj ɛvri aw fɔ we in nem, di organogram. Dɛn nɔ agri pan am. Naw, increased levels of APC participation in new appointments. Dat min se di apɔyntmɛnt dɛn fɔ mek APC participation ɔ pipul dɛn fɔ de de fɔ inkris di amawnt and all that. Dɛn nɔ agri to am. Dɛn put am aside. APC participation in the appointment of a new chairman of the Political Parties Registration Commission, we na PPRC. Naw, dɛn se APC participation in the appointment of the new chairman of the Political Parties Registration Commission. Naw, da say de egen, dɛn nɔ agri to am se APC fɔ actively participate. We min se di gɔvmɛnt fɔ jɔs tek am upon in wisdom fɔ apɔynt ɛnibɔdi. Wɛl, anyways, mek wi kɔntinyu. Samura Kamara sayn to ɔl dɛn tin de. Mek wi kɔntinyu. Addressing elections, security and other institutions. Dɛn se fɔ adrɛs election, security and other institutions, including the police. Ɔl di institution dɛn we tek pat, aw dɛn kɔndɔkt dɛnsɛf, dɛn kwɛstyɔn dɛn ɔl, dɛn se fɔ adrɛs di ishu dɛn de. Dɛn nɔ agri to am. Ɛn sikyɔriti egen, dɛn nɔ agri to am. Di las wan naw we Samura Kamara sɛl gem, una lisin. Di las wan, i tak se i nɔ impɔtant. I se implementation of the recommendations of the tripartite committee. Naw, na dis las wan, na dat a wan pin. Implementations of the recommendations of the tripartite committee. Sɔmbɔdi go aks, "Wetin dis tin gɛt fɔ du naw? Aw Samura Kamara ple bad gem pan dis?" Rimɛmba di tɛm we di tripartite de go ɔn, we di mɛmba dɛn ɔf APC bin walk out, di tripartite representative bin walk out of the negotiation. Dɛn du am bikɔs ɔf dis eria. Dɛn se di gɔvmɛnt fɔ gi step down, breakdown as to aw dɛn wan implimɛnt dɛn fes dɛn ya. Naw, na dis dɛn bin de pas. Samura Kamara se nɔ, mek dɛn go kɔntinyu. I nɔ mata. So at the end of the day, there is no certified or there is no laid down plan as to aw dɛn de implimɛnt di 80 plus 4 recommendations dɛn. Ɛn na in dis, dɛn se implementation of the recommendation of tripartite. Nɔ agri, nɔ plan nɔ de, nɔ natin. Dɛn fɔ jɔs lɛf am so. Samura Kamara se mek dɛn go sayn. Ɛn Samura Kamara sayn am. Na in mek a de se Samura Kamara sayn am. Bikɔs Samura Kamara, na in single-handedly sayn am. Nɔto ɛni pɔsin o, na in wan sayn. I sayn to ɔl ɔf dɛn tin ya, ɛn dɛn ɔl insay di dɔkyumɛnt. I sayn am. Min se Samura Kamara de ɔndamayn di vɛri tin we Samura Kamara se i de fɛt fɔ. Aw yu de kam fɛt fɔ electoral justice, yu dɔn mek da kayn bad plan de. Yu si dɛn bad dɔkyumɛnt de, yu sayn am bak. Pipul dɛn de se, way mek wi de blem Samura, wi nɔ de blem di pati. Samura Kamara na di fes. Rayt naw, wi de tɔk bɔt hardship. Udat wi de blem? Maada Bio. Blackout. Udat wi de blem? Maada Bio. Kil, kil. Udat wi de se kil? Na Maada Bio. Yu dɔn si Maada Bio ol gɔn de shut pɔsin? Nɔ, bɔt na Maada Bio wi de blem. Yu ɔndastand, ɛ? So way mek we kam to APC, dɛn nɔ fɔ blem Samura Kamara? Aw una de tek Samura Kamara ba? Way mek dɛn nɔ fɔ blem am? Na in na di fes. I jɔs lɛk mi rayt naw. Mek wi se dɛn put bɔdi dɛn. William in bɔdi de de. In ed nɔ de o, bɔt in bɔdi de among 100 ɔf bɔdi dɛn. I go vɛri difikɔlt fɔ mek yu no se na William in bɔdi dis. I vɛri difikɔlt. Pas yu sabi mi closely o. Yu ɔndastand, ɛ? Bɔt we dɛn gi am da ed, dɛn gi am da fes, trɔs mi, yu no se na in dis. Bikɔs ɔf di fes we yu sabi. Samura Kamara na bin di fes ɔf APC. Ɛvri gud tin ɛn bad tin na Samura Kamara. So una lɛf fɔ de ayd Samura Kamara lɛk na wan pikin. Na in mek Samura Kamara de wet sɛf dis. So mɔs Samura Kamara de wet, de pan dis in merry-go-round pɔlitiks we de ple una. Wan de Samura Kamara nɔ kam fɔ kam ɛksplen to una wetin rili de apin. Wan de, Samura Kamara nɔ kam se, e, na dis de go ɔn o, na dis wi dɔn kɔmɔt pan o, na dis wi de du o. Natin, bikɔs i nɔ si am nɛsisɛri fɔ kam ɛksplen to nɔbɔdi. Udat na pipul dɛnsɛf we dɛn go aks am kwɛstyɔn fɔ kam ɛksplen? Udat na wi we fɔ kam ɛksplen to wetin? Yu ɔndastand wetin a min, ɛ? So Samura Kamara nɔ si am mek ɛni rizin. I nɔ si am mek ɛni yusfulnɛs fɔ kam sidɔm de ɛksplen to wi ɛnitin. Bɔt ɛniwez, mek wi kɔmɔt de. Mi fambul dɛm, bɔku tin de fɔ tɔk bɔt Samura Kamara, ɛn wi go kɔntinyu fɔ de ɛkspoz Samura Kamara in abit, in atityud, ɛn in frɔdulɛnt aktiviti dɛm. Naw, mek wi kam to di raytɔp we wi du ɔn Mɔnde, we na di 31st of March 2025. Di raytɔp gɛt dis ɛdin. I se, the Osamu beggars at home and abroad, hypocrisy. Dat Osamu, yu no se sɔm de ovasi, we na bɛga dɛn, we de du tins fɔ mek dɛn sɛn fɔ dɛn smɔl tin de. Yu gɛt wan we de na Salon bak egen. Blaming EBK for Samura Kamara's cowardice. Dɛn de blem Ernest Bai Koroma fɔ Samura Kamara in cowardice, in lethargic attitude. Samura Kamara in selfishness, in egocentric attitude. Na dɛn de kam blem ɔda pipul ɛn dɛn lɛf Samura Kamara. I will continue. I se e laughable and disgraceful se Samura Kamara in blind followers dɛm, in so-called Osamu boys and girls, ɔ AKA Osamu beggars dɛm, we na soshal midia. Yu gɛt di uman dɛm we de ovasi, na England, Amɛrika, dɛn ɔl na bɛgaman dɛm na soshal midia fɔ mek dɛn de sɛn fɔ dɛn smɔl tin. Yu gɛt investors dɛm we de biɛn Samura fɔ mek shɔ se dɛn bring dispyut kam na dis kɔntri we de sɛn fɔ dɛn mɔni. I se, oke, beggars have now resorted to blaming former President Ernest Bai Koroma, EBK, for their leader's failure to demand electoral justice. Na English a rid. I se dɛn naw dɔn resort to fɔ blem EBK fɔ di failure of the leader. Naw di tin go bay William of Stay Red Movement. I se di latest excuse we EBK se EBK fɔ demand fɔ disaggregated data results from the Electoral Commission, Sierra Leone, i gɛt sɔm kwɛstyɔn dɛm. Ɛn mek wi go ova satin kwɛstyɔn dɛm we wi fɔ kɔnsida. Wan, aw EBK fɔ go fɛt fɔ sɔntin we di man we na in sɔpoz fɔ fɛt, ɔ di man we dɛn tif, we na Samura Kamara, we dɛn tif in viktri, in rifyuz fɔ fɛt fɔ insɛf? Aw EBK fɔ go fɛt fɔ Samura we Samura Kamara rifyuz fɔ fɛt fɔ insɛf? Dis na wan kwɛstyɔn we wi rili nid fɔ kɔnsida. Wan kwɛstyɔn bifo wi de kɔntinyu. Naw wi go. I kam to ɔda ɛdin. I se the lost opportunity. Why Samura Kamara nɔ insist on the disaggregated data results? Now, the truth is, APC fɔ dɔn fos ECSL fɔ rilis di disaggregated data results, but only if Samura Kamara fɔ dɔn, ɔlrayt, mek a go egen. I se the truth is APC fɔ dɔn fos ECSL fɔ rilis disaggregated data results. I se, but only if Samura Kamara fɔ dɔn insist on am during the Agreement for National Unity negotiation. We min se APC fɔ dɔn gɛt am, i fɔ pɔsibul. Bɔt if Samura Kamara fɔ dɔn insist on am during the Agreement for National Unity, i fɔ dɔn kɔmɔt. Bɔt Samura Kamara rifyuz fɔ du am. Samura Kamara se i nɔ impɔtant. Wi kɔntinyu. Ivin Ernest Bai Koroma tɔk se na dat na di ki tin we dɛn fɔ fokɔs pan. Bɔt dɛn go ahɛd, dɛn jomp am, dɛn go pan ɔda tin. Naw wi kɔntinyu. Instead of making electoral transparency in top demand, i chuz fɔ fokɔs on meaningless reforms we nɔ gɛt natin fɔ du with correcting the fraud of 2023. Samura Kamara na wi de tɔk bɔt. Instead of Samura Kamara go fokɔs on electoral transparency fɔ mek di rial tin apin, mek disaggregated data kɔmɔt, i go fokɔs on electoral reforms we nɔ gɛt natin fɔ du with correcting the fraud. Now, instead of demanding the disaggregated data results we fɔ dɔn expose the true outcome of the election, Samura Kamara cowardly accept the deal and nɔ ivin mɛnshɔn electoral results. Yu wan no Agreement for National Unity, yu wan no tripartite, nɔ tɔk bɔt electoral results at ɔl, at ɔl, at ɔl, at ɔl. Se i fɔ bi kwɛstyɔnd ɛn na sɔntin we dɛn fɔ ansa. Dɛn nɔ du am. Pan we APC walk out, se ECSL fɔ ansa. Samura Kamara se nɔ, mek dɛn nɔ wɔri. Yɛs. Now, instead of pushing for electoral justice, i fol lɛk wan cheap suit, lɛk we yu de tek dɔti klos, yu gɛda am, yu fling am na wan kɔna, and settle for a symbolic agreement that only benefits Maada Bio. Samura Kamara nɔ du am o, fɔ fɛt fɔ electoral justice. I go du agrimɛnt we only bɛnifit Maada Bio. Samura Kamara tɔk am insay in stetmɛnt, insay in ɔdio. I se Maada Bio de na di rayt, in de na di lɛft. I nɔ put insɛf na di rayt o, in de na di lɛft. I se Maada Bio wan du agrimɛnt fɔ kɔmplimɛnt in pawa. Maada Bio wan du agrimɛnt fɔ gi insɛf di legality fɔ ɛgzist as a prɛsidɛnt. Maada Bio go tɛl am se mek di members of parliament dɛn go palimɛnt, di kansilɔ dɛn go kansul, di mayoral kandidet, chiaman, dɛn ɔl go bak na di ɔfis dɛn. I se Maada Bio go du am fɔ kɔmplimɛnt in pawa. Bɔt i gri to dat. I gri to dat ɛn se, oke, mek wi go du di Agreement for National Unity we nɔ symbolic to nɔbɔdi, bɔt dat Agreement for National Unity, i gi credence, i gi legality to Maada Bio. Samura Kamara no am. I du am. So Samura Kamara gɛt sɔntin we i de ayd. So di tin go, i se, so way Samura Kamara in bɛgas dɛn de blem EBK? Samura Kamara bin gɛt di chances, i bin gɛt di platform, bɔt i chuz fɔ silence over action. I chuz nɔ fɔ du natin, fɔ sɛt in mɔt ɛn mek lɛk i nɔ ɔndastand. Naw wi kɔntinyu to anɔda subheading. I se agreement for national unity and the tripartite committee, no justice, no reinstallation. Bikɔs wi de yɛri bɔt reinstallation, ECOMOG de kam fɔ kam pul Maada Bio fɔ bring Samura Kamara, bɔku bɔku tins. Naw, di article se, i se, mek wi bi klia na ya. I se natin nɔ de insay di Agreement for National Unity ɔ di Tripartite Committee recommendation we mandate ECSL fɔ hand over disaggregated election results. Natin nɔ de insay de. Ɛn a dɔn pruv am to una wit di dɔkyumɛnt. Natin nɔ de we mandate dɛn. Mandate min we compel, we se pawa dɛn fɔ prodyus am. I nɔ de de. Bifo dat, dɛn se fɔ mek amendments fɔ ɔda ilɛkshɔn naw, fɔ mek i nɔ apin egen. Naw dɛn fɔ pɔblish am. Samura Kamara sayn dat. Wi kɔntinyu. I se even more shocking. Wetin shɔk yu mɔ? I se there is no provision for a rerun. No provision nɔ de insay da dɔkyumɛnt de fɔ rerun. No provision nɔ de fɔ recount. No, and certainly no pathway nɔ de for reinstallation of Samura Kamara as president. So Samura Kamara de lay pan una. No pathway nɔ de fɔ mek i bi prɛsidɛnt insay di dɔkyumɛnt. Na lay i de lay pan una. Yet, i se pan ɔl dat, fɔ mɔnts, Samura Kamara ɛn in loyalist dɛn, bɛgas dɛn dɔn de sɛl lay to una dat di tripartite process somehow de kam restore wi stolen mandate we na Maada Bio we tif wi vot. I se now the truth is out. Dat na Ernest Bai Koroma in stetmɛnt dat dɔn pul di tru na do. I se in gullible sɔpɔtas dɛn naw de scramble for a scapegoat. Dɛn de fɛn udat fɔ blem. Udat dɛn wan blem naw? Ernest Bai Koroma. Naw, mek wi go to anɔda subheading. I se Samura Kamara, the master of deception. Exactly. Samura Kamara na di masta fɔ lay pan pipul dɛn. Deception. Naw kɔntinyu. I se Samura Kamara in entire post-election strategy na a scam. Samura Kamara in entire post-election strategy na a scam we design fɔ mislead APC sɔpɔtas dɛn while protecting in yon selfish interest. Na in de abawt. Wi kɔntinyu. Di article kɔntinyu. I gi tri difrɛn erias dɛn we fɔ luk at. I se wan, i nɔ ɛva intend fɔ fɛt fɔ electoral justice, dat na wan. Tu, i yuz fek prɔmis fɔ kip in sɔpɔtas dɛn hopeful while i kɔt backdoor deals wit Maada Bio. Yɛs, i de lay pan una, i de kam bi prɛsidɛnt, dɛn de kam du reinstallation. Lay. Tri, i trik pipul dɛn fɔ biliv se di tripartite committee de bring jɔstis, we in reality na jɔs a tul fɔ legalize Maada Bio in presidency, lɛk aw a se earlier. Wi kɔntinyu, di article kɔntinyu. I se naw, we di reality dɔn kɔmɔt, wi dɔn yɛri Ernest Bai Koroma dɔn bring di reality na do. I se in folowa dɛn de desperately de tray fɔ shift di blem to EBK. Se EBK, na in fɔ aks fɔ di rizɔlt. Aw EBK go aks fɔ rizɔlt? Na EBK na in kɔntɛnd, EBK na in na flag bearer, EBK na in na chiaman, EBK na in na di lida, bikɔs lida gɛt pawa pas di chiaman during di lida de. EBK na in kɔntɛnd di ilɛkshɔn. Udat na EBK? Fɔma prɛsidɛnt wi gɛt fɔ bi vɛri kiaful ɛn mindful wit wetin i de se. Mek i nɔ kriet prɔblɛm bikɔs na in dɛn go blem. Bɔt mek wi kɔntinyu. Naw, a gi fo difrɛn erias we fɔ luk at. Wan, i se na Samura Kamara, na in abandon di fayt fɔ electoral justice. Wi gɛt fɔ tek not ɔf am. Tu, i se na Samura Kamara, na in rifyuz fɔ dimand fɔ ilɛkshɔn rizɔlt we i bin gɛt di chans. I rifyuz. Dat na tu. Tri, na Samura Kamara, na in mislid APC sɔpɔtas dɛn fɔ fɔls op. We de gi yu fɔls op naw, e, dis de kam, bɔt nɔbɔdi o, na Samura Kamara. Na in kam gi una fɔls op. Nɔmba fo, i se na Samura Kamara, na in go fɔ go si Maada Bio in the middle of the night, fɔ go rich a settlement witawt i nɔ kɔnsɔlt di pati. Samura Kamara in wan. Na in go rich sɛtulmɛnt witawt i nɔ kɔnsɔlt di pati. So wetin i kam blem pati ɛgzɛkyutiv fɔ? Ɛn nɔmba 3, nɔ, na di fo we sɛf dat de. Wi kam to di ɔda eria. Subheading. I se enough excuses. Time fɔ ol Samura Kamara accountable. Se di ɛkskyus dɛn nɔ bɔku. I dɔn rich tɛm fɔ mek wi bɔkul Samura Kamara, mek wi ol am rispɔnsibul. I se APC sɔpɔta nid fɔ wek ɔp ɛn ol Samura Kamara rispɔnsibul fɔ in cowardice. In selfishness, nɔto cowardice sɛf a fɔ dɔn yuz. I se di tripartite committee nɔ ɛva de abawt electoral justice. Na a political arrangement fɔ kam di tɛnshɔn dɔŋ, di politikal tɛnshɔn fɔ kam am dɔŋ ɛn legalize Maada Bio in presidency. Full stop. Na in di tripartite bin de abawt. Ɛn na dat ɛgzaktli tripartite du. Ɔl dis, the implementation of the tripartite, dɛn bɔbɔ dɛn se implementation. E, na implementation. Implementation nɔ gɛt natin fɔ du wit reinstallation. Implementation nɔ gɛt natin fɔ du wit rerun. Implementation na fɔ du di rɔbish we dɛn dɔn go rayt de fɔ rɛkɔmɛnd rifɔm fɔ di nɛks ilɛkshɔn. Na in de de. So dɛn de implementation, implementation nɔ gɛt natin fɔ du wit bring Maada Bio out and bring Samura Kamara into power. I nɔ gɛt natin fɔ du. Wi kɔntinyu. I se so mek wi lɛf fɔ pritɛnd. I se dat i nɔ go ɛva bi reinstallation. No rerun nɔ gɛt fɔ apin. Di Agreement for National Unity nɔ gɛt no dimand we dimand ECSL se dɛn fɔ rilis rizɔlt. Wi kɔntinyu. I se, ɛn I se, ɛn dat na 100% Samura Kamara in fɔlt. I se di wiknɛs, di disɛpshɔn, di sɛlfish pɔlitikal intrɛst ɔf Samura Kamara, na im dɔn kip APC trapped in a circle of false hope. Op dɛn de go rawnd nɔmɔ. Nɛks mɔnt, dɛn de kam pul Maada. Nɛks wik, dɛn de kam pul Maada. Nɛks ia, dɛn de kam pul Maada. Dɛn dɔn kam tɔk to Maada las ia. Dɛn dɔn kam tɔk to Maada tide. Tu Arata dɔn go insay palimɛnt, dɛn dɔn go tɔk to Maada. Di sem circle of lies. Na Samura Kamara in wiknɛs, in disɛpshɔn, ɛn in sɛlfish pɔlitikal intrɛst. I se it's time for real leadership, not lies, not empty promises, and certainly not excuses. Na de i ɛnd. Naw, mek a jɔs se dis ya kwikli. A go go fɔ tɔk bɔt dis mɔ. Samura Kamara in fɔlowa dɛn, dɛn de pan a patikyula plɔy naw. Wetin na dɛn plɔy? Dɛn plɔy na fɔ yuz tu tin dɛn. Wan, dɛn plɔy na fɔ yuz traybalizm ɛn sɛkshɔnalizm. Ɛn dɛn plɔy na fɔ yuz pipul dɛn na APC we biliv in ilɛktɔral jɔstis. Rizin biin bikɔs dɛn wan mek dis adship dɔn. Dɛn wan mek dis pen ya dɔn. Na dat nɔmɔ mek pipul dɛn biliv in am. Fɔ yuz dɛn fɔ opin a nyu pɔlitikal pati. Samura Kamara in yon plan na fɔ opin a nyu pɔlitikal pati. Mek a mek una ɔndastand. Dɛn wan opin a nyu pɔlitikal pati. Di 12 pɔlitikal pati we de na di nɔt, i nɔ du. Dɛn wan ad mɔ. Yu ɔndastand, ɛ? Samura Kamara se dɛn wan opin pɔlitikal pati naw, we na Samura Kamara fɔ lid di pɔlitikal pati, we dɛn we biliv in tripartite, dɛn biliv se dɛn gɛt sɔpɔt insay APC pas mak. We pipul dɛn go bitre dɛn granpa dɛn, dɛn ɔnkul dɛn, dɛn anti dɛn, dɛn ivin pɔlitikal pati we dɛn dɔn invɛst in, dɛn go bitre am fɔ Samura Kamara, we nɔ gɛt no op, nɔ gɛt no plan. Jɔs lɛk aw Yumkella bin fil se dɛn go du SLPP we dɛn kɔmɔt biɛn am. Na so Samura Kamara fil. So wetin dɛn wan du naw? Dɛn wan bigin de tich una naw se Samura Kamara na wi traybsman. Bikɔs na wi traybsman, fɔ difɛnd am. Dɛn wan tek advantej ɔf am. Udat wan tek advantej ɔf di man we nɔ ebul fɔ fɛt fɔ insɛf? We Samura Kamara gɛt ɛvri lɔjistiks fɔ mek i mek shɔ se di rayt tin bi dɔn, Samura Kamara rifyuz. Udat fɔ kam fɛt fɔ Samura Kamara naw? Udat yu go wan ol rispɔnsibul fɔ kam advoket fɔ Samura Kamara? Yu de gɛt mi, ɛ? Oke, dat na wan. So wi dɔn de yɛri bɔt dis rumɔ se dɛn go fɔm dɛn yon pɔlitikal pati. Ɛn wetin wi wan tray fɔ se na ya na dis, ya? Samura Kamara, mek nɔbɔdi nɔ ful yu. Dɛn pipul dɛn, dɛn Warisay dɛn, dɛn Fullah dɛn, dɛn Philip dɛn, ɛn sɛvral ɔda pipul dɛn we de tɛl yu se dɛn go sɔpɔt yu, na lay. Dɛn pipul na bona fide, sɔm ɔf dɛn, lɛk Philip, na bona fide APC. Sɔm ɔf dɛn, lɛk Warisay, i nɔ de na no pati. I de wok. Wetin i de du? I de sɔpɔt di kandidet we i biliv. Fɔ ɛgzampul, dis nyu kandidet we dɛn de kam chuz so, i de luk fɔ di wan we win. As dɛn kɔmɔt na kɔnvɛnshɔn so, di wan we win, i bigin fɛn we fɔ kɔntakt pipul dɛn we i sabi fɔ sɔpɔt da pɔsin de. So we i kam, dɛn go gi am projɛkt fɔ mek i kam wit in NGO fɔ kam rɔn, fɔ it mɔni fri. Lɛk aw i du to Tejan Kabbah, lɛk aw i du to Ernest Bai Koroma, lɛk aw i nɔ ebul fɔ du to Maada Bio, bikɔs Maada Bio nɔ gi am fes. Lɛk aw i wan du wit Samura Kamara, di sem tin. Ɛn sɛvral ɔf dɛm. Yu gɛt mi? So na dat na dɛn strategy. If dɛn de ful yu, yu fala dɛm. Trɔst mi, yu go gɛt disappointed at the end of the day. Ɔl dɛn diaspora chiaman dɛn ya we de rayt lɛta, de tɛl yu se dɛn gɛt dɛn sɔpɔt. Trɔst mi, na rigrɛt waf na dɛn de go lɛf yu. Ɛn dis yu disɛpshɔn, it's high time yu kam na a credible, reputable institution, redio ɔ tɛlivishɔn steshɔn ɔ nyuspepa, kam mek yu pɔynt klia. Mek dɛn aks yu kwɛstyɔn, mek yu ansa. Nɔto fɔ go insay yu kabal dɛn de, pipul dɛn we nɔ de si fa, pipul dɛn we blayndɛd, lɛk dɛn tu pa dɛn we di wan de England, di wan de Amɛrika. Dɛn tu pa dɛn we dɛn idiɔt, bikɔs na idiɔt dɛn mi kɔl dɛn, bikɔs a de lisin ɔdios dɛn. So idiotic explanation. Bɔt anyways, a go dil wit sɔm ɔf di ishu dɛn de leta. Yu gɛt mi? So na dɛn de disiv yu. We yu wan du intavyu, na dɛn de go intavyu yu. Bɔt ɔl dat, yu stil de fɔm bikɔs wi stil de gɛt di tin dɛn we yu de tɔk we nɔ mek no sɛns. Dɔktɔ, kam na 98.1. Go na SLBC, Star Radio ɛn Television Station. Go na ples dɛn lɛk Neutral Ground dɛn, lɛk wi are, ɛn sɛvral ɔda we sɛf dɛn de, we gɛt huge following. Go de. Go de mek wi si. Nɔ go na ples we na yu kakun, na yu pipul dɛn de de. Yu ɔndastand, ɛ? Na yu bloks dɛn, na dɛn gɛt am. Nɔ go de. Go na ples we fri, we wi ɔl go ebul ɔndastand se yɛs, na so. Mek wi no se yu rili min am. Naw, a dɔn pruv to una se EBK, i fɛt fɔ Samura 2018, we EBK bin impoz se pan Opa, dɛn fɔ du manual counting instead of electronic counting, fɔ mek shɔ se Samura Kamara gɛt in winin. So EBK fɛt fɔ Samura Kamara bak, apart of the fact that i mek am